Halo guys, assalamualaikum, balik lagi di channel Peternak Gaul. Nah, pada video kali ini saya ingin kembali membahas seputar ayam pejantan yang terkena penyakit ngorok ataupun nyekrek. Nah, di video sebelumnya saya udah membahas cara mengobatinya, yaitu dengan menggunakan Intramok, dan alhamdulillah ada sedikit perubahan, cuma masih ada beberapa yang terkena. Dan untuk menyembuhkannya sesembuh-sembuhnya, di sini saya bakal menggunakan obat yang satu ini supaya ayamnya makin bagus. Kalian bisa dengar sendiri, masih ada beberapa yang nyekrek. Sekarang kita kasih dulu obatnya. Nah, di sini saya bakal menggunakan produk terapi. Di sini saya bakal masukkan dulu obatnya ke tong ini nih, karena cuma sendiri megang kameranya, jadi saya bakal masukkan dulu. Nah, di sini saya sudah memasukkan si terapinya. Kalian bisa lihat sendiri warnanya kuning. Dan langkah selanjutnya kita bukakan dulu kerannya. Dan untuk kalian yang mengalami ayamnya nyekrek, kalian bisa rutin untuk menyemprot kandang setiap hari. Jangan lupa untuk sirkulasi udaranya, lihat apakah anginnya masuk ke kandang atau tidak. Kalau misalkan anginnya kurang, kalian bisa bantu menggunakan kipas, karena kalau dibiarkan ini bisa berbahaya juga ya, bakalan mengganggu pertumbuhan ayam itu sendiri. Dan untuk kalian yang ingin bertanya seputar ayam pejantan, kalian bisa tinggalkan di kolom komentar. Dan untuk yang baru mampir, jangan lupa untuk dukung channel Peternak Gaul dengan klik tombol subscribe. Dan ini ayam usia 42 hari. Kemarin itu terkena nyekrek itu sekitar usia 39 harian. Saya tidak tahu penyebab apa kemarin, cuma karena dikira-kira mungkin karena cuaca kali ya, tapi saya juga kurang tahu untuk nyekrek yang kali ini. Tapi biasanya kalau ayam pejantan terkena penyakit nyekrek itu dikarenakan penaburan sekam yang terlalu siang. Jadi kalau misalkan kalian menaburkan sekam itu diusahakan sore hari di atas jam 4 supaya cuaca udah nggak terang, udah agak panas. Semoga aja cepat sembuh ayam saya, karena kemarin saya mencoba menggunakan Intramok, ada sedikit perubahan cuma belum total. Semoga aja dengan menggunakan terapi ini bisa total sembuh. Mungkin itu aja video kali ini tentang ayam pejantan. Jangan lupa untuk dukung channel Peternak Gaul dengan klik tombol subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.